Chowder sydd ni heddi. Chowder? Sef... Beth yn union yw'r hen chowder? Dwi'n falch bod ti wedi gofyn hwnna. Gair posh am swp pysgodyn. Reit, ni'n deall nawr, ni'n deall swp pysgodyn. San Francisco fi'n credu yw gwraidd chowder. Maen nhw'n gwerthu fe mewn beth poblogaidd iawn. Maen nhw'n gwerthu fe mewn byn enfawr. Ti'n hollti yr byn mas, dod y swp yn ei ganol e. Mae'n enwog iawn. A mae fe'n rhwydd ac yn flasus ac yn da i ni. Felly, a mynd i Gwyner, so felly pysgod fe. So fi jyst wedi... Fishy Friday? Fi wedi defnyddio wynwn sy'n coch, oherwydd wynwn sy'n coch oedd gyda fi yn yr oergell bore yma, yn ddelfrydol wynwn sy'n gwyn. Achos dwi ddim yn rhoi lliw, cymaint o liw. Dyn ni ddim yn moyn y lliw. Ond mae hwn yn profi bod unrhyw beth yn bosib? Unrhyw beth yn bosib. So ni'n gwastraffu dim? Dyn ni ddim. Fi wedi torri fe'n hanner, fi wedi syni'r crôn i ffwrdd, a fi jyst wedi torri nhw mewn i darnau bach, torri mewn strybedi fel yna, unwaith trwyddo, a wedyn jyst i gael nhw yn ddarnau bach fel yna. Mae'r hynna wedi dechrau ffrio. Fi wedi dod i tymau bach o fenyn, tymau bach o olew i gael y blas yna. A ni'n dechrau jyst trwy... Gwres isiel iawn, ni moyn carameleiddio nhw tamed bach ond dim gormod. Mae hwnna'n creu melystra yn y ddish. A mwy o melystra gyda wynons coch, sori Al? Os na wirionedd, os ti'n rhoi llwyn dy geg a ti'n chopio ionyn, bod yn stopio ti grio? Dwi ddim yn meddwl ni, ond pwy a wyr. Mae'n rhaid i stopio wneud yna ta. Fi wedi trial e, a fi'n meddwl bod e'n gweithio. O ie? Wel, yr gwyddoniaeth yw, sulfuric acid gwan iawn sydd mewn wynwnsyn, ac felly, siwr na chi'n torri mewn fe, mae'r diferion bach o'r acid yma yn mynd i'r air, a mae hwnna yn rhoi llosgi'r llygad. Felly... So gwisgo goggles falle? Goggles, byddwn ni'n gweud yr ateb, nid llwy yn y pen, ond os ti'n gwybod bod e'n gweithio, mae'n gweithio. Ie, dwi'n meddwl. Dwi'n teimlo hwnna sydd mewn, ydy? Na, mae'n gweud dim nawr. So fan hyn nawr, fi jyst wedi dod i bach o seleri mewn. Os na chi'n hoff o seleri, torrwch e'n fan, oeddech chi ddim yn gweld e. Ond mae'n rhoi... Ond mae angen o. Mae'n rhoi cymaint o flas, a chi ddim yn adnabod e fel blas seleri, ond mae fe yna. A ni jyst yn mynd i dechrau ffrio hwnna. Hefyd, fi'n mynd i ddod i mewn, o sisiwn, dy fi mewn rhywle, dyma ni, fi'n mynd i ddod i mewn darnau o bacwn wedi mygu. Rwy'ch chi ffrio hwn gyda'r wynwnsyn, os chi moyn. Fi'n defnyddio sisiwn, fyddwn fi'n ffeindio fe'n haws i dorri bacwn fel yna gyda sisiwn. Os rhaid bod o wedi mygu? Does dim rhaid, ond beth ni'n neud yw cynhyddu'r gwahanol blaseiddiau yna sydd yn y swp. Heinen ar ben heinen. Un ar ben y llall, fel yn y diwedd, chi'n meddwl, beth yw'r blaseiddiau, maen nhw gyd mor hyfryd y gilydd, ond rili, dych chi ddim yn gwybod beth yw e. Felly, mewn yr bacwn fel yna, hefyd, fi'n mynd i ddod i taten mwyn cael bach o swmp iddo fe, rhywbeth sydd yn llenwi ni. Beth dwi'n neud, mwyn torri, mwyn gallu coginio fe yn gyflym, fi'n torri nhw mewn i darnau bach. Wedyn, maen nhw'n mynd i just berwi yn hwnna am ryw 5 munud, a byddan nhw wedi coginio trwyddo. Mae jyst yn gwneud y cyfan yn fwy o bryd yn hytrach na'r swp. Di hwn ddim yn swp i fod ar diet, mae hwn yn swp yn blasus achos bod e'n blasus. Falle, mae rei pobl yn dieddol o feddwl o swp sy'n mynd i lenwi fi. Ti'n dieddol o feddwl, falle, ond... Bydde hwn yn llenwi. Fi'n mynd i ddod i 300 ml nawr o lath mewn fyna. A wedyn, dyma pryd ni'n gellwn e nawr jyst i fyd-ferwi tan bod y taten wedi coginio. Wedyn, nawn ni symud mlaen, dydyn ni hwnna fyna ac yw'n ni wared hwn. Beth dwi'n neud fan hyn nawr, ni wedwn ni 15 i 20 munud mlaen. Mae'r daten yn feddal, os drawn ni hwnna lan. A ni'n mynd i ychwanegu cwpl o bethau ychwanegol. Fi'n mynd i ychwanegu, does dim eisiau lot o goginio ar cenhinen. Chi wedi bod yn ei cawl dros yr wythnos fel gwrddewi, felly bod yna geninen fach ar ôl, handi mewn i'r chowder yna. So ni'n dod i'r cenhinen mewn, mae hwnna'n creu melystra. Does dim eisiau lot o goginio arno fe, a wedyn, ni'n mynd i symud mlaen wedyn at y pysgod. Felly, beth sydd gyda fi fan hyn yw yr hadeg wedi mygu. Fi'n mynd i dorri fe mewn i darnau fel hyn, ac yn ddelfrydol, hwn yn berwi nawr. Byddwn ni'n ddod i'r rhain, crôn sialawr, mwyn gofalu bod y cnawd y pysgodyn mewn yn y stoc. A ni'n mynd i adael hwnna falle am ryw 5 munud tan bod y pysgodyn wedi coginio trwyddo. Rhyw funud fach yn bywyd teledu sa ti ar ôl. Ni ddim yn lwcus i gael y 5 munud na. So beth dwi'n gwneud wedyn, gawn ni wared hwnna. A dawn ni mlaen. A beth dwi wedi gwneud nawr yw, ar ôl 5 munud, troi fe ffwrdd, tynnu'r pysgod allan fel hyn. Gofalu, byddwn ni'n dod â hwnna i ferwi nawr. Byddwn ni'n ychwanegu dyferyn o win gwyn, 100 ml, a hefyd peth hufen, a dod â hwnna i ferwi.
Di hwn ddim cweit yn mynd i ferwi, dwi ddim yn meddwl. Just mwyn tewhau di hwn, Ie, wel, ac to creu blas. Okay. Bydden ni yn delfrydol, mae'n hwn ar i goginio trwyddo. Llwy fach gyda fi fan hyn. A ni'n mynd i ddweini hwnna mewn i fowlen fel hyn, gyda'r pysgod ar y top. Llwch chi ddod i wedyn y ffordd arall rownd, a falle dail yr celery to. Hyfryd. Just i addurno fel yna. Gewch chi flasu mewn eiliad. So dyna hwnna wedi gorffen, a na fi'r rhagor i chi nawr. Perffaith, Lisa. Hyfryd, diolch, Edrych yn neis. Chi gyd getre wedi cael gweld... Arogl neis yma. Ie, hyfryd. Ni edrych mlaen i flasu.